Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. To już jest końcówka zimowego sezonu, niebawem wyjdzie słońce i niebawem już będziemy świętować nadejście wiosny. Dlatego teraz warto jest jeszcze przygotować sobie na pożegnanie sezonu zimowego grzane wino. Grzane wino, czyli mój właściwie ulubiony grzaniec, pięknie pachnące zarówno wanilią, jak i cynamonem, jak i goździkami, odrobiną kolendry i anyżu. Można wykorzystać do takiego wina oczywiście gotową przyprawę, mieszankę, albo przygotować samemu mieszankę w swojej kuchni, ubijając przyprawy w moździerzu. Koniecznie do takiego wina trzeba dodać jabłka i pomarańcze. Zapraszam Was serdecznie do wypróbowania mojej propozycji przepisu na grzane wino i zachęcam też do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów kulinarnych. Dajcie mi znać, czy wolicie grzane wino, czy może grzańca z piwa. Zaczynam od przygotowania przyprawy do grzanego wina. Tutaj skład może być bardzo różny. Bardzo ważne, żeby znalazł się w niej cukier z prawdziwą wanilią, do tego obowiązkowo cynamon i imbir oraz goździki, a ja dodatkowo dodaję jeszcze troszeczkę różnych innych, na przykład kardamon, gałkę muszkatałową, a czasem jak mam, również anyż w gwiazdce. Przyprawy trzeba teraz rozdrobnić w moździerzu. Oczywiście takie części jak cały anyż czy całe goździki nie muszą być rozdrobnione, ale warto rozdrobnić ich ziarenka. Wino trzeba wlać teraz do garnka, dodać przyprawy i podgrzać do wysokiej temperatury, ale uwaga, nie zagotowywać. W zależności od tego, jak słodkie jest wino, można regulować smak grzańca, dodając troszeczkę więcej cukru. Można też podgrzewać razem z owocami, chociaż ja wolę osobno pokroić je i włożyć do szklanki, a dopiero potem zalać grzanym, gorącym winem. Grzane wino najlepiej jest serwować w takiej specjalnej szklance z podstawką dekoracyjną i wygodnym uchwytem. Zalewam w niej owoce, a wino przelewam przez sitko, żeby przecedzić przyprawy. Wasze zdrowie życzę smacznego, zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.